Kua tuku whakapāha te Karauna ki te iwi o Ngā Ruahine nō Taranaki mō te tūkinotanga me te mauheretanga o ō rātou tūpuna i ngā rautau kua pahemo. Kei Hokitika tō tātou tangata a Kereama Wright e aruaru ana i ngā kōrero, ā, nō nā noa tonu nei māua i kōrero tahi ai mō tēnei kaupapa. Scotty, koia nei te wāhi i mauheretia ai ngā tūpuna o Ngā Ruahinerangi i te puku o te rautau 19, ētahi o rātou i mate mai ki konei. Nā whai anō te waipuke o te whenua i ngā roimata o ngā uri o Ngā Ruahinerangi, i rongo ā-taringa, ā-wairua hoki te whakapāha a te Karauna i te rangi nei. The Crown sincerely apologises to those tūpuna it exiled hundreds of kilometres from their homes. He kupu kua aua atu i te 150 tau e tārewa ana. He hīkoi roroa tēnei mai te, mai te tau 1864. Koroheke mai, mokopuna mai, takahia ai e ngā uri o Ngā Ruahine ngā whenua i mauheretia ai ō rātou tūpuna e te Karauna. I haria mai a mātou, a tātou tupuna ki konei nā runga i tō rātou whakahē i te mahi o te Karauna, te tango i te whenua i roto o roto o Taranaki. And detaining without trial 405 people from the Taranaki region. Koinei te wāhanga whakamutunga o te whakataunga Tiriti i mokoa e te iwi i tērā tau, āpiti atu ki te 67 miriona tāra me ētahi atu rawa. The Crown's actions were wrongful. They were a breach of natural justice and they deprived them of basic human rights. He momo rongo. Ki te hiki te taumā, ki te, ki te hiki i ngā puna roimata o mātou o Ngā Ruahine e kawea mai te pāuri, te taumā o ngā, o ngā tau e pā uri ake nei. I rere hoki ngā mihi a Ngā Ruahine ki te tangata whenua, arā, ki a Kāti Waewae, i tauwhiro ai i ō rātou tūpuna i ērā rā, ā, mohoa noa nei. I mahi huna rātou kia hari atu he kai. Kia haere atu e paraikete, ki te morimori, ki te mirimiri, ki te tiaki. E kore e mutu te aroha, ae. Kare anō kia mutu ngā mihi, nā, he nui i ngā hara tā rātou. E ai ki ngā uri he tīmatanga tēnei e koke ngātahi ai te iwi me te Karauna ki raurangi. Āpiti atu e Scotty hei āpōpō huri ai te ihu o te waka ki te wā kāinga, ki reira wānanga ai i te ara whakamua, ko tētahi take kōrero ko te whakatau i te mana ki te maunga titohea ki a Taranaki. Kereama Wright tērā e te iwi i hoki tika i mua tata ake nei.